Algamas on siis turismiautode kõige viimane sõit. Finaaletapp, põhisõit, Tokyo Express Way Center, counterclockwise, ringrajal või kiirteel. Sprintisõidu võitis siis Sulev, teisena Lobby ja kolmandana Nixon. Ja viiakse meid kohe siin põhisõidu starti. Viimasel kohal siis oli Indrek, oli auto katki ja sinna tahaotsadega jäi tänu sellele. Ja Jüri Ratas lihtsalt skeemitas, nagu ta seda ikka oskab. Loodame siis vähe turvalisemat sõitu seekord sõitjate poolt, kui seda oli esimene ring sprintisõidus. Ja Indrek siin nüüd eest ära läheb. Ja sellel Hondal potentsiaali ees siin sõita on ka. Jüri Ratas tema taga nüüd see hard rehvidega ja tema meediumitega. Ja siin Indreku tiimikaaslane Banks on siin kuulise selja taga kinni. Saab siin ilusti sirgel nüüd mööda ka ja siin kuulisel natuke auto küll jõnksutab. Kergete probleemid tõttu mingi põhjusel siin. Kas mängu või tema enda interneti poolt. Ja Banks teeb siin Jüri Rataski mööda sõidu üsnagi pea. On ta tiimil mõlemal, autol on medium ref all ja siin Banks kohe kindlasti sellest kasuga on nüüd lõikas. Tagapool toimub siis Mastade duell. Siin Jolo ja Lehtmets oma vahel. Jolol on muidugi pehmed refid ja Lehtmetsel on kõvad. Et siin ei ole võtet väga kinni hoida enda tiimikaaslast. Ja siin kolmanda ringi järgselt tuled esimesed ka boksi Kapral, Lehtmets ja Lovi. Ilmselt on saadud autode vigastusi. Mingi muul põhjusel ei ole mõtet väga nii vara boksi tullagi. Ja Tuhjan teeb siin möödasõitu Nixonist. Nixon ei tundi just tunnelist välja, millis kõige paremini välja käis korra seinas. Ja mini kiirendus on piisavalt hea Sirocco vastu ja Tuhjan siin 7. kohale tõuseb. Aga tundub, et mitte kauaks, sest nüüd sõjab seina ja selles põrkab nüüd järgmest seina kinni. See tähendab ilmselt auto on katki ja või läheb see järgmise ringile, tundub trajektori järgi. Ja siin on siis meie boksi külastajad. Lehtmets üritab siin lovid kinni hoida. Ja tundub, et see ei ole just nii kerge siin lovi läheb libisema natukene siin kurvis. Samamoodi tagapool ka Lehtmets siin korraga driftib oma maastaga. Nii, Nixon jälle tähelepanu kispunktis siin. Seekord teeb seda, mis Tuhjan talle tegi. Mõned kaadrid tagasi. Karel eksib tunnelist väljudes läheb seina. Ja saab ilusti siin mööda ja tundub ka, et väliskurist üritab ka Joloski mööda saada. Siin ilusti võitakse üksteise ruumi. Et tuleb puhas võistlemine ja miks on see ka Jolost mööda. Ja siin olen kinni püüdnud Tuhjani. Goldman Tuhjan tundub siit natuke libises siin seina. Ja Goldman saab võimaluse nüüd 8. kohale tõusta. Goldmanil on vägagi tagasõlik hooaeg olnud. Pole pikka aega midagi sõitnud ka. Taab rahulikult asja. Aga rahulikult siin kohe kindlasti võtta see Nixon ja Jolo. Jolo nüüd tahab Nixonist taas mööda saada. Siin tuleb kohe kindlasti see refi eelis mängu. Nixon kui edetabeli liider on kohe kindlasti meil hardide peal. Ja Nixonil pole siin väga palju punkte ka vaja, et see võistlussariga kinni panna. Kui ta juba, jah, sprindisõidus sai juba kolmanda koha ja sealt on juba korralik punkti toos käes. Ja siin Tuhjanil auto natukene vibab, tagots ei ole just kuigi stabiilne. Lobby saab tänu sellel mööda ja siin Tuhjanil juhtub veel õnnetust. Ja see mini ei tundu väga hästi toimivad siin rajal. Juba palju isenda vigu tuleb selle autoga. Ja siin meie kaks Hondat, Indrek ja Banksi, Indrek tuleb boksi, Banksi tule ja
noh, Indrekul on vaja tankida. Kui 11 ring, 10 ringi on meil tehtud. Siin tagapool linnukene kinib nüüd lehtmetsa. Lehtmetsas ka siin sirge jooksul nüüd mööda saab. See linnukese lents ja liigub siin rajal ülimalt hästi. Ja ongi järgmine kaader on see, kuidas ta üriratasku mööda läheb nüüd. Mirsust möödasõit ei tohiks väga suur takistus olla. Saab siin justi selle väikse sirgega selle möödasõidu tehtud. Ja järjekordne linnukese möödasõit samal lõigul peaaegu. Lovi natukene osutab ka vastupanu. On samad refid nüüd mõlemal all. Ürirattal olid hardid. Nendel kahel olid meediumid. Nii ja siin Indrek eksib või laseb mööda oma tiimikaasast. Ei saagi aru, kumba ta teeb. Ja kindel see, et Banks nüüd on võistluste liider. Indrek on teine ja teisele kohal ilmselt Indrek ka ei jää. Sest linnukene on tulemas päris suure kiirusega selja tagant ja jõutagi kõrvale siin järgmiseks kurviks. Sai Indrek andis ilusti üle sisekurvi ka ja Indrek langes nüüd ühe sirgega esikohalt kolmandaks. Nii Tuhjan ja Koldmen jälle oma vahel. Selline püsiv võistluspaar siin sõidujooksul tundub olema see. Nüüd siis saab Tuhjan Koldmeni ette jälle taas. Ja Lovi saab siin Indreku koha. Indrek kukub siis ilmselt neljandaks nüüd. Ilmselt see Honda on vigastatud ka nüüd, et sest sõidutempo ei tundu väga endine olema enam Indrekul. Ja siin Karel teeb täpselt sama eksimuse tunnelisse sisenesel, mis ta tegi ka sprintisõidus. Ega see alla mäge pidurdamine ei ole just kõige kergem tegu. Eriti kui auto tagaots ei ole kõige stabiilsem, mis on siin paljudel autodel mureks. Ja linnukel ongi kinni pöönud Banksi. Siin nüüd vaja Banksist mööda saada ilusti tal. Kõrvale ta siin ka saab ja möödagi enne kui siin natuke järsemad jõngsud tulevad juba. Ja liidri koha võitis siis nüüd linnukene. Linnukselt on oodata häid punkte sellelt etapilt. Ja kõva tõusu punkti tabelis. Ja Kuulius saab lehtmetsast mööda. Ja taas on Kuulius pildis koos Jüri Rattaga. Kas siis see Kuulius hakkab nüüd Jüri Rattast mööda? Paistab, et saab ilusti kõrvale küll, aga kas ta siit väliskuvrist ka mööda saab? Väga lähedal oli Kuulius vallraidimisele küll. Põhimõtteliselt on juba Indreku ka kinni püüdud siin kolmekesti. Aga ringid hakkavad otsa saama. Nii Tuhjan teeb taaskord siin pidurdamisel vea ja Koldmen saab jälle mööda. Tuseb nüüd 13. kohal tagasi Koldmen. Viimasel kohal käib päris kõva itlus. Samuti käib ka siin neljanda koha eest. Ja ongi Indrek neil kahel kinni püütud siin lehtmetsa natuke liiga kaugel. Viimane ring ka käib ja kas Indrek siis suudab Kuulise ka nüüd selja taga hoida? Ei vist siis suuda, sest nüüd sõitis tunnelist väljumisel seina. Ja see tähendab ka kindlasti kompromiseeritud sirge kiirust. Ja olemegi lõpus ja saab see turismiautode võistlussari läbi. Linnukene võtab finaali põhisõidu võidu. Teisel kohal tuleb meil siin Banks. Ja Banksist ei tohiks väga kaugel olla ka Lovi seal kolmandal kohal. Sellega siis sai see hooaeg läbi ja ning tänud kõikidele võistlejatele ja vaatajatele.